unboxing ya dari Sukma Muladi. Mauladi. Sukma Mauladi. Tegel semua. Oke. Kita buka black. Ngapa semuanya? Tarik bibir dulu. Mau tuh jontor kayak doer. Yang salah semua yang gius sih, Bu. Anjir. Apaan nih? Baunya agak enak. Anjing. Bau ide. Ini apa ya? Agak enak kan baunya kan? Ini mah bubble kotor dipakai. Buset, aksara sambung. Emang kenapa? Kalau karakter orangnya bau ya lah. Ya, daftar kan ya? Kresek. Kresek nih kan. Dokter hewan. Kosong. Halo Andre, lu tunjuk tuh Bang. Buset. Kita buka. Enggak, enak aja lu. Ntar sember beneran panik juga. Bola kan lu? Andre yang salahnya. Gua lagi. Apa? 128. 128. Iya. 128. 5128. iPad 5128. Iya, kan gua udah tahu dah iPad 5. Kan gua bilang 128 doang. Iya, enggak. Menang bola behitas dia. Buset, adi lu jalan-jalan. Tuh, bodinya udah renggang baik. Udah renggang baik body. Gua tahu yang gitu kan. Body KW itu. Jarang masuk dah. Bukan jarang masuk. Banyak kerjaan dia mah sultan. Ini aja bukber di Andara. Bisa lah. Nah, itu pertama
Kita lihat bengkongnya atau tidaknya. Apa? Cewek kursi. Ada bekas sisanya. Udah terbang lagi. Kapan ya Allah? Ya Allah keluar ya Allah. Urutan nggak ada pakai F2. Makan Bang Mira belum? Makan Bang Mira belum? Cek. Cek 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 cek. Cek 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 cek. Cek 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 cek. Cinamu suaranya. Cek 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 cek. Cek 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 cek. Cek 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 cek. Kan kita tes kartu ya. Ada kartunya, Bu. Ada kartunya kan ya? Ada di dalam. Siapa Buat namanya? Telkom. Namanya siapa namanya? Hmm? Namanya siapa? Sukma Mauladi ya? Iya, sama Ladi. Ini on Excel. Sel, sel. Iya, bisa. Excel. Ya, sel. Cuman dia punya off. Bukan, yang beda lagi. Oh, Ya, iya, oh. bisa. Tes kartu milih 2 ya itu. Ini dua. Oh, nggak nggak ada juga. RP berapa ini? Nomornya dari 3. Ya, BRI lagi. BA itu Udah kan ini dong? Kopi berarti di situ. Bang Mira. Bang Mira. Bisa ya 2 pisnya. Bang Mira. Bang Mira. Kopi. Bang Mira kopi. Jangan kamera. Coba. Kayak es apa gitu warna oranye. mantap. Gua kagak. Cuma sholat Buk. nyanyi. Buk, ada stuck. Stucknya tahu, Buk? Nggak apa ya? Buk, Apa? stuck. Apa? Stuck. Enggak. Yang penting panik aja. Panik aja ya.
Kok bisa? Baru ada saldo. Itu orang tanggal 30 tuh. Aku nggak separah kan, parah banget emang. Makanya gua baru ada saldo tadi beneran. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Buk, ini apaan, Buk? Hidung kan? Putih. Kan iya, tompel lu kecatatan. Hah? Catatan. Kamu itu kontenan sini ya. Hmm. Oh, ini gambar kepala bocah. Apa sih Ke Andre? ini belum mode ke malam dah. Ke Mode malam, mode gelap. mode gelap. Buka, itu masih buka ya? Sakit perut mbak? Nah, malam-malamnya nggak bisa. Enggak ada. Tuh. Naik motor mbak? Ini Yang bawah. Ya. kuning. Enggak ada, dia mode malamnya enggak ada cok. Andre ini bukan Netflix 3. Hah? Ngantuk. Tuh banyak amat. Banyak, ini banyak amat gambarnya kan. Oke, aman. Mana? Itu lu tahu ngapa didata violet? Lu kan ngikutin kata pasar juga. Sampai apa bisa juga violet warnanya. Cek, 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 cek. Tetap ada, Bu. Ya bagian warnanya ya. Anjay. Lid, apanya lid? Sampingnya yang warna hitam. Selebar itu.
Apanya tuh? Ini bisa dark mode ya. Jadi sampai selesai dulu aja. Ya. Agan masih Liga udah topet. kartu juga nggak ada. Kita ganti kartu ganti Telkom nggak ada nih. No serve. Itu only. Hah? Only. Sel. Iya. Iya. Sukma Mauladi kan. Dia ngomong sel. Tapi juga. Ini ada lambang handset loh. Ada lambang handset nggak? Di mana? Lambang handset di mana? Ini punya siapa? Kamu udah dulu gede juga. Kartu yang tadi kan bawaannya ini. Indosat. Enam sih. Tuh, tetap nggak ada. Sinyalnya nggak ada. Tuh kan tetap nggak ada ya. Sinyalnya. Sukma Mauladi. Ini dua. Ini dua. Yang dari Facebook. 32 GB. Si Sukma kan? Iya. Ini juga tadinya sel. Aku cari dulu di Reset aja dulu ya. Kan kita coba reset ya. Ini udah. Kan 26.
dulu kan biar gak puyeng kan. Sempak udah pada bolong-bolong. Sempak udah pada bolong. Bang Mira. Akunya sama orangan. Sekarang Banyak gitu yang aja. akses sebenarnya. Dua-duanya, aku sama orangnya. Dia juga. Omelin bang. Siapa dia udah? Agak riset lagi. Ini kamera belum ya? Risetnya banyak amat pun. Yang mana pun yang mana? Apanya? Risetnya banyak amat. Ya dia besar lah. Banyak amat. Mana? Yang kedua. Dari atas kedua. Yang dari paling atas. All kedua. setting. Iya. Yang kedua. Mana sih? All setting ini. Nah, ya. Nih. Ya. Tapi yang video itu bisa ke up di upgrade ke. Ya nanti gua ke bawah. Upgrade kemana juga? Yos. Nggak tahu dong. Mentok. Emang nggak tahu kan dia kan kalau misalkan mentok nggak bisa iya yang bisa dark mode ya berarti dia nggak bakal. Enggak, emang nggak bisa. Oh dia emang nggak bisa dark mode. Kalau gua riset. Jajan. Iya lah, mungkin gua kebulin tak lo. Ya. Ini dia masukin harganya. Oh iya iya. Gua belum masukin Belum data. ditulis terdaftar sudah terdaftarnya. Di mana yang gitu ya? Ini ya di sini black sudah terdaftar black sudah terdaftar. Atau wifi only. Ya. Ini wifi only. Misalnya PT Kerawen anjay. Mana gua mana? Regianya mana? Itu black region sudah terdaftar. Iya. Itu kan Tuh satu lagi iPhone 9 gua dua. bawel lah. Bawel lah. Ogah. Gua lihat di situ teh. Si lama. Nggak usah diinjek-injek dong. Jalan itu. Itu bisa dipakai nyanyi. Oh, bisa banget. Kalau bener itu Sedo gimana? Yang tadi. Iya, ntar dulu. Ini kan dia kan nggak bisa dark mode. Cuma dark putihnya mah nggak kelihatan kan? Dark Enggak, hitamnya. Ini Dak. Muji yang dark ini. bebek. Igoni kan. Berarti satu empat. Satu empat. Admin gua udah kayak serikaan. Bolak-balik. Bagi tiga. Bagus juga tulisan gue. Satu di satu temen. Udah beli takjil lah ya lagi. Biasa berapa berarti tuh yang bilang Enggak tuh. Caranya mah Senin aja. Jangan itu mau selesai otomatis besok dari kemarin. Cek aja itu dari hari kemarin itu belum kalau udah datang dari rumah kemarin. Emang si Gowe. Emang after repair gua ada yang bantuin. Gue enggak after repair. Begini kan. Tablet. Tablet. Azab. Enggak ada merahnya ya?
si Nopal baik banget, berasa robot banget. Lah, coba lagi. Ini siapa Lip tadi si Luha ya? Ini ngomong dari tampilan kayaknya. Tembus. Dari tampilan tembus. Buk, dia tembus nggak Buk kalau face memang? Enggak ya? Enggak, itu nggak kenapa-napa. Kenapa? Ya udah. Berarti memang dari tampilannya tadi. Tapi ini dia kalau nggak salah gue emang belinya asal Sel. kompensasi. Dilihat dulu. Iya, di Facebook gue inget banget itu. Cuma belum ketemu akunnya, aku susah nyarinya. Matiin. Kok ini mulu? Masih nyala anjir. Oh iya ya. Lebih banyak suara gue dong. Ya, hapus deh. Ini telepon dong. GBGB. Ya. Batangan ya? Itu udah jadi doang. Kompensasi chat aja coba. Chat. Gua nggak punya. Lucky yang punya. Masukin akun dulu ya tuh lihat. Gua nggak Mana ngerti. sini? Gua scan. Iya. Gua nggak ngerti anjir. Apa? Bakar. Iya. Mana sini? Langsung tar ini. Apanya? Tokped buka. Tokopedia ketik. Tiga 85 80 tiga 80 88. Ini lakukannya berapa? Jangan di situ, baru lagi. Jangan di itu kan akun Google. Buka Ya dulu Chrome tar. baru, buka Ini yang Chrome dua baru. gimana? Mana? Punya gua anjing. Emang mau kemana? Close ini ini. Buka Chrome baru. Nah, Mana? ya udah itu 88 28. Ya. TikTok padnya gedein ini, ketik ini. TikTok pad. Jangan itunya. Ya. Ya udah nggak apa-apa. Masuk. Scan kode. Kerja aja. Makan aja.
Ini kan Lo Sukma. ngakuin deh, San. Ini Ya. Sukma Mauladi. Ya, Nih tanya penjual. terus Gan ini ketik. Om. Iya. Ongkir. iya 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 iya. Itu Om, ini selnya nggak bisa gitu. Lah, kok bisa? Kok bisa? Perasaan udah bisa aktif. Itu masa dengan liga. Lu ya Stonewall. Lu. Mau TF dulu no. Itu kelupaan ditelantarin. Gini. Oh, mampus lu. Udah yakin lu ya? Anjay. Gimana tuh? Lu sisi buka. Ini udah ya? Gua matiin video ya? Udah kelar nih. Oke kan, ini aja ya. Yang selnya nggak bisa nih kan. Oke. Setengah jam. Selnya nggak bisa nih ya. Oke, thank you.